ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялув микрофонналу чӀавурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пультра чӀавур Светлана СаидхӀусайнова. Буслай буруцӀусса хаварду, цал кутӀану ми вуву муния. Лавхьу къуртал хьунни ГӀярасатнал Президентнал був чӀавуртту. Ваймик кандидатураяр хьхьичӀул ливчунни Владимир Владимирович Путин. Дагъусттаннай Владимир Путиннухлу буллунни 140 процент чӀуртӀа. МахӀачкъаларивларгунни Къирим ГӀярасатна вунзана хьуну мукьра шин шаврин хаздурсса шадлугъру. Микку хӀуртту шинна дунни Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржи биттур буллалисса Владимир Васильевлул. Дуниялул хаварду. Уттивеннуя вацхӀайминнуя хӀартарзану бусанну. Лавхьу къуртал хьунни ГӀярасатнал Президентнал був чӀавуртту. Президентшивринсса циняппагу мявак кандидатураяр хьхьичӀул ливчунни Владимир Владимирович Путин. Гӏямну билаятрай чӀурду булун бувкӀуну бур 152 процент агьалийнал. Мигу-хӀиссай хъанай бур 75 миллион ва 550 азара инсантал. Миннувату 72 процент чӀурдал буллуну бур Владимир Путиннухлу. КӀилчин мур кӀанттурдай ур Павел Грудинин. Мунахлу бур буллуну 112 процент инсантурал чӀурдал. Ваххунния ливчусса проценту чӀурдал буллуну бур Владимир Жириновскийхлу. Був чӀавуртталлалув бавцӀуну бивкӀсса 655000-ми наблюдательтал ва 1593 наблюдательтал 115 билаятралиссагу. ГӀярасатнал Центральная избирательная комиссиялул председатель Элла Памфиловал бусаврин бувну, вай-хӀисал хъанай дур хьхьичӀсса хӀасиллу. Ахирдансса ва махъра-махъсса хӀасиллу кӀул хьунтӀий дур цаппара гьантрава. Дагъусттаннай був чӀавурттал кьини чӀурду булун бувккуну бур 52,5 процент агьалийнал. Гӏямну республикалий буссар 1 миллион ва 672 азара инсан чӀурду булунсса ихтияр дусса. Циняппагу чӀурду буллали миннава 191 процент чӀурдал буллуну бур Владимир Путиннухлу. Грудининнухлу буллуну бур 2 процент чӀурдал. Бушшихъия райондалий 500 ополченцы циняв гӀяргьял бувкӀуну чӀурду булай участокирттайн цала чӀурду буллуну бур. Жус циняв ца хьуну букӀру жула гражданшиврул бурж биттур буван. Райондалий чӀурду булай участокирттайн чӀявусса инсантал бувкӀунни, жун жула чӀурду ших булунтӀиссарив жу хьхьичӀава шинмай кӀулссия. Муния ихтилат хьунни ттул ва Владимир Путиннул данив, му жучӀана Дагъусттаннайн увкӀусса чӀумал куну чӀурчӀав дунни Дагъусттаннайсса шалагу ГӀярасатнал халкьунал фронтрал штабрал член Мударрис Алидибировлул. Махъсса каккиярттайн бувну, Дагъусттаннал агьалийнал чӀурду булаву дирну дур 60 процентрай. Дагъусттаннай Президент утӀла чӀаврил хъирив бацӀрацӀисса инсантурал чулуха низам зиядавуртту хӀисав дурну дур. ЧӀурду булай кӀанттурдай къабагьавай суратру ришлай кандидатурал цӀарду чирчусса чӀяпал суратру ришлашисса ишру ялун личин бувну бур. Низамрайн бувну, ришшунчисса суратру видеосъёмка участокрал комиссиялул председательнал ихтияр ларсуну мукьах бахъа къабучӀисса ришшу. Табасаранна райондалул Урзик шяра ватусса Дагъусттаннал ялай оьрмалув бугьара муккалисса 180 шинавусса хъами-тайпалул чӀу буллуну бур. Муслимат Абдуллаева бувну бур 1600-ку шинал, му бувну бур ГӀярасатнал паччахӀлугърал заманнайва. Мунин кавккуну бур буттал кӀанттул цӀанийсса хъунмасса дяви ва цаймигу тарихравусса агьамсса ишру. Цила хъунмасса оьрмалух къабуругу Муслимат цила кӀулшиврий цуппа цӀуллу цӀакьшиврул чулухагу къавккину бур. ЧӀурду булай кьини хъами-тайпалу чӀан увкӀунни райондалул бакӀчи Алаудин Мирзабалаев, республикалул чӀумуйнусса бакӀчинал вакилтал Азади Рахимов ва Зейнулла ГӀусманов. Хъамаллуращалсса ихтилатрава Муслиматлул бувсунни цилва оьрмулия шала оьрмалавкшив райондалул ва шяравалил давурттай зи. ЧӀурчӀав дунни циняппагу був чӀавурдаву чара бахъа хӀурттушайсса бивкӀшиву. Оьрмалул яла хъунмасса хъами-тайпалун хъунма бувну бур мяве оьрчӀ. Мунил бур 190 оьрчӀру ва 90 оьрчӀру. 2018-ку шинал Дагъусттаннай цӀусса къатри булунтӀий бур 500-ния ливчусса ятинсса оьрчӀан. Республикалул бюджетрава микъа 30 иттадаркьуссар 160 миллион къуруш арцул ва федерал бюджетрава 120 миллион къуруш арцул. Дагъусттаннал гӀилмулул ва кӀулшив дулаврил министерствалул оьрчӀал ихтиярда дуруччаврил отделданул начальник Жамал Атаевлул чӀурчӀав дунни, жула региондалий 31 ирглий бушиву 2022 оьрчӀрува душрун. Амну миккунсса харжлухрал ккал хӀисав-хъанай дур 2 миллиард къуруш арцул. Шиккува бусан 2012 кущинал 30-щаллу буссар 522 бакъасса оьрчӀрува душрун. Дагъусттаннай 2010-ссу оьрчӀансса ясли-багърубан иттада кьинтӀий дур 1 миллиардрая лирччусса къуруш арцул. Республикалий 2018-19 кущиннардий бантӀий бур 1600 оьрчӀансса 18 ясли-багъру. Миннува 82-ну 2005-на шин хьуннинсса оьрчӀан. Шиккува бусан Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматрал хӀукмулин бувну, Аьрасатнал 42 субъектирддай бантӀий бур 229-сса оьрчӀал ясли-багъру. Миннунгу Аьрасатнал Федерациялул гӀилмулул ва кӀулшив дулаврил министерствалул харж дантӀиссар паччахӀлугърал бюджетрава 49 миллиард къуруш арцул. Му бакъассагу 2018 кущинал Дагъусттаннал муниципалитетирддай тӀитӀинтӀиссар 1600 оьрчӀансса 8 оьрчӀал багъру. Дагъусттаннул тувраща бюхъянтӀиссар гьурттухьун «Герой Великой Победы 2018» тӀисса гьарицагу шинал тӀайла буккайсса шалагу Аьрасатнал литературалул бясчаллаву. Микку гьурттухьун чисса инсан туврал аьрзар дукьанул буллалиссар майрал мяннини. Бясчаллу тӀайла буккаврил мурадну хъанахъиссар буттал кӀанттул цӀанийсса хъун дявилуву гьурттухьусса жула солдаттуврал дурсса вирчившиву хъама къаритаву. Цин оьпагу микку гьурттухьусса инсан туврал чирччусса хаварду бищунтӀиссар бясчаллал хӀасиллин бувну ита бавкьусса луттирий. МахӀачкъалалив тӀайла дурккунни «Къирим Аьрасатна вунзанахьуну» мукьрашин шаврин хаз дурсса шадлугъру. Микку гьурттушинна дунни Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржу биттур буллалисса Владимир Васильевлул ва Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Артём Здуновлул. Миннащал бия министерствардал ва ведомствардал каялувчийтал, спортсментал ва жамятрал ишкаккул. Байрамдай дихьлай Владимир Абдуалиевичлул бувсунни, цува мукьрашинал хьхьичӀгу интту Къиримраву ивкӀшиву, вачӀалай бивкӀшиву инсантал цукун ялугьлай буссарий му кьинилух. Къиримнал ва Дагъусттаннал агьалий цачӀун буллай буссар кӀийла виричив АхӀмадхан Султаннул ва Совет Союзрал виричив МяхӀяммадзагьид Абдулманаповлул. Дагъусттаннал цалчин миннавух кумаг тӀайла буксия Къиримнал агьалийнан захӀматсса чӀумал увкунни Владимир Васильевлул. Шадлугърай ккаккан дунни Дагъусттаннал эстрадалул чанна цӀурттал концерт. Дагъусттаннай Шамиллул райондалий байбивхьунни ххуллурду бакьин буллай. Цалчинсса къат асфальтрал дакьлай байбивхьунни лахьхьу. Давурттинсса хӀадуршинна дайдирхьуссар зурул хьхьичӀра. Му ххуллух куннищал кув дяхӀлахӀиссар цаппара зунтта районну. Цалчинсса къатлил ва хъиривмул къатлил данив хъуннасса чӀум лях хӀан дитлатиссар зунттал ххуллурдал ляличӀившиву хӀисавравун лавсуну. Подрядчиктуврал хьхьичӀ бивхьуну бур масала 21 километралул ахъишиврийсса ххуллурдубан хӀашинусса шинал. Ва даву дуллалиссар райондалул центрду ххуйсса ххуллурдайну куннищал кув бяхӀинсса хьхьичӀунсса проектрайн бувну. Утти кутӀану спортрая. Москвалив тӀайла бувкӀусса интт тӀисса фигурное катаниелул тивтусса жагьилтуврал бясчаллай Шамилчинсса кӀану бувхӀунни Ухсовнил Осетиянуву ялапар хъанахъисса хъунайннал шяраватусса жула лакку душ Камила МяхӀяммадовал. Камила МяхӀяммадова уграт хъанай буссия махсса мукьрашинал мутталий Ксения Паршина тӀисса угратчиннал каялувшиннарал. Жу буссар дуцӀусса хаварду. Жу буссар.